Merhaba arkadaşlar. SMPS arızalarından kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi çift çıkışlı bir SMPS'imiz var burada. 5 volt ve 12 volt çıkışı olan bir SMPS var, arızalı. Gördüğünüz gibi kapasitelerde hiçbir sıkıntı yoktur, şişme yoktur. Ama çıkışlardan gerilim alamıyoruz. Açtığımız zaman tık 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 diye ses geliyor. Hani onun şu anda şimdi size sebebini göstereceğim. Geçen videoda hatırlarsanız bu kapasiteleri, tank kapasitelerini değiştirirken biraz daha büyük takabilirsiniz demiştik. 1000'e 1500, 2000 mikrofarada kadar çıkabilirsiniz demiştik. Hani gerilimlerini yükseltin, 10 voltsa 25 volt takın demiştik. Ama şurada bir frekansı belirleyen kapasitemiz var. Buna karışmayın dediydik. Bu kapasitemiz bizim burada timer'ımızdı. Kapasite frekansımızı belirliyordu. İsterseniz şu şekilde enerji vererek başlayalım. Şu direnci ben GND ölçüm noktasına probu tutturmak için taktım. O kadar önemli değil. Ona takılmayın, o direnci orada lehimlenmesine. Şimdi enerjiyi verelim. Şu an duyabiliyorsanız cihaz tık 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 yapıyor. Şimdi tık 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 vuruyor. Şimdi SMPS arızalarında ölçüm yaparken ilk şu hatta baktığımız zaman zaten şu bizim büyük filtre kondansatörümüz zaten. Şöyle ters bağlayalım. Düz bağlayalım. Şu anda 300 volt civarında var diyor. Köprü diyottan sonrası köprü diyottan buraya kadar sağlam diyor. Şu anda biz bunu nereden bakarız? İsterseniz çıkışta göstereyim sizlere. Şurası bizim GND hattımız, zaten ground'umuz. 12 volt DC'ye baktığımız zaman bakın dalgalanmayı göreceksinizdir. 12 volt sürekli dalgalanıyor. Şöyle çekeyim isterseniz. Bu 5 volt hattımız. Şu an 5 volt hattımızı ölçüyoruz. 12 volt hattımız. Sürekli bir dalgalanma var gördüğünüz gibi. Devrede de sürekli tık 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 diye ses geliyor. Şimdi şöyle anlatayım size. Bu cihazın hangi bölgesinde sıkıntı olduğunu anlamak için şey yapabilirsiniz. Hani ölçümleri yaparaktan cihazları tek tek işte komponentleri test edebilirsiniz. Mesela ben cihazın primerinde, yani SMPS'in ön giriş bölgesinde bir arıza olup olmadığını şöyle anlıyorum. Dedim ki enerjiyi kestim. Büyük kapasitemi izliyorum. Şu anda gerilim düşüyor. Yani seri olarak düşüyor. Normalde demek ki şu anda bizim anahtarlamamız yapılıyor. Anahtarlama yapılıyor ve sürekli primer üzerine gerilim düşürüldüğü için bu kapasite şarj oluyor. Eğer anahtarlama entegremiz arızalı olsaydı, şuradaki SPVM regülatörümüz arızalı olsaydı anahtarlamayacak, primerin üzerine gerilim düşüremeyecekti. Yani diyoruz ki demek ki buradaki gerilim sürekli düşüyorsa, boşalıyorsa buradaki anahtarlamamız, MOSFET grubumuz sağlam diyoruz. Bizim şu anda anahtarlama ile ilgili bir sıkıntımız var. Bunu isterseniz skop üzerinden inceleyelim. Daha sağlıklı olur. Şimdi skopumuzun ortak ground ucunu bağlayalım. Cihazımıza yeniden enerji verelim. Şimdi bu bizim hızlı Schottky diyotumuzun çıkışı. Şimdi ekrana baktığınızda bakın 15 Hz'e düşüyor, 39 kHz'e çıkıyor. 15 Hz'e düşüyor, 39 kHz'e çıkıyor. Şöyle biraz daha hassaslaştırayım. Şu an tam çıkacağı sırada şey yapıyor. Bu 5 volt hattımız. 12 volt hattımıza koyuyorum. Şimdi 12 volt hattımızın trafo çıkışı bu. Biraz kapatalım. Şurada gördüğünüz gibi 15 Hz sürekli 53 Hz oluyor. 15 Hz'e düşüyor. Sürekli bir şey var. Tam çıkışına bakalım. Şimdi bu da Schottky diyotun çıkışı. Gördüğünüz gibi gerilim seviyesi sürekli düşüp iniyor.
Bunun sebebi arkadaşlar, şuradaki bizim frekansı belirleyen bu MOSFET'in açma kapama süresini, hani bizim oradaki tetik süremizi, primere düşecek olan ön gerilimi sağlayan, ön gerilimi belirleyen şuradaki bizim kondansatörümüzdü. Bu şu genelde 47 mikrofarad 50 volt kapasiteye sahiptir şunlar. İsterseniz bunu bir değiştirelim, öyle bakalım. Şimdi enerjisini keselim cihazın. Hala cihaz tık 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 yapıyor. Gerçi 220 çıkartmaya gerek yoktur. Tam deşarj olsun. Herhalde deşarj oldu da artık tık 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 sesi kesildi. Şimdi şurada ben bunları nasıl söküyorum? Direkt parmağımı şuraya takıyorum. Bir bacağını ısıtıp çekiyorum. Tabii bunları çok kasmadan. Sonra iki hamlede çektikten sonra kapasitemizi aldık. Kapasitemiz 47 mikrofarad 50 voltluk bir kondansatör. Şimdi buradaki şu şekilde de yapabilirsiniz. Lehim pompanız yoksa eğer elinizde şöyle biraz ısıttınız. Havyanın sivri ucuyla basıp orayı delebilirsiniz de. Ama lehim pompanız varsa bunu emdirmeniz en sağlıklısı. Şimdi ben oraya bir 47 mikrofarad 50 volt kondansatör bağlayayım. Aslında size göstermek için şöyle dışarıdan da monte etsem. Şimdi size göstermek için yapıyorum. Şu anda elimde 47 mikrofarad 50 volt sıfır bir kondansatör yoktur. Bu da bir karttan çıkma bir kondansatör olduğu için bacak boyu yetmedi. O yüzden arkadan lehimledim. Onu düzelteceğiz. İsterseniz bu kondansatörümüzü kapasite metreyle ölçebiliriz. Bunun direnç olarak ölçtüğünüz zaman size hiçbir zaman için kısa devre vermeyecektir. Şimdi kapasitemizi ölçtüğümüz zaman normal kapasite gibi şarj deşarj oluyor. Bir süre sonra düşüyor. 47 mikrofaradlık bir kapasite olduğu için de o kadar çok çıkmıyor. Kapasite metreyle bakalım. 47 mikrofarad 200 mikrofarad ayarlıyor. Ekran gözüküyor mu? Gördüğünüz gibi sürekli dalgalanıyor. Kapasite belirlenen kapasiteye çıkamıyor. Sürekli değişiyor. Yani bu şekilde bu kondansatörümüz arızalı. Yani frekansı asıl oluşturan kondansatörümüz arızalı durumda. Şimdi elektrik verip ölçüm işlemlerimizi yapalım. İsterseniz ilk başta gerilimleri multimetreyle ölçelim. Tabii şu an önce bir istek kademesini alalım. Şu an 12 volt sabit. 5 volt sabit. Skopla da frekansımıza bakalım. Frekansımızda bir sıkıntı var mı? Dalgalanma var mı? Onu görelim. Burası 12 volt hattımız. 12 volt trafonun sekonder çıkışı burası. Şurayı biraz daha şey yapabilirim sizin için. Tabii SMPS olduğu için gördüğünüz gibi frekanslar çok yüksek. Şimdi çıkışına bakalım. Çıkışımız tamam, gayet başarılı. 10 volt. Şimdi 5 voltun trafonun sekonder çıkışı. Bu da Schottky diyotun çıkışı. Şu an bir sıkıntı yoktur. Gayet güzel. Bu şekilde
bu kondansatörü kafanıza göre değiştirip küçültüp büyütemezsiniz. Hani geçen demiştik ya, burada bir RC devresi, bir rezonans devresi oluşturaraktan burada bir frekans belirliyor. Asıl buradaki devrenin çıkacağı voltajı, anahtarlama voltajını belirlediği için bu kapasite çok önemli. Bu kapasiteye dikkat ederseniz geri kalanları zaten ölçerek de bulabilirsiniz. Yani devre üzerindeki kondansatörleri sürekli her zaman için değiştirin diyoruz ya, hani hepsini değiştirin. Eğer imkanınız varsa elinizde bu 47 mikrowatt 50 voltluk kondansatörü de değiştirin. Frekansı belirleyen kondansatörleri de değiştirin ki zaten hani bunu hiç elinizde kapasite metre olmasa da, şey olmasa da, osiloskop olmasa da bu arızayı direkt gidermiş olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Hepinize kolay gelsin.